ti kisngi udibit kilajan baon yam. Bat ulah hukum yau Solomon ukhon jong udaong. Me namar kata, tolong ubaklan, batole rangba yaladi. Batu sumar ya kakam utrai ublay jong me. Ya kaban ya hakilenti jong Bamen man roy hakabamen le baro. Batkat sa bamen pai. Bautrai un penskem ya kaktien jong kabaula kren sa pangjonga. Ti Solomon ulasyong halor kaket udebin. Ukpa jong Bad ya hima jong lapenskem sikade. Bad Solomon ula jautrai. Udayan hakian udebit ukpa jong Henry ula kenya. Bad ula thang ka jing iubi haki jaka bajrong. Tius im ula let sa Gibeon ban kenya hangta. Nabagata kalalong ka jaka bajrong kabakraw ken. Si hajar kijing ay ngutang Solomon ula kenya halor kata kaduan. Ha Gibeon utray ula pau hau Solomon hagajing po sniu menmit. Badu blay ulaong, topan, kaingan ay hame. Solomon ti ulaong, to ay halau sakri na markata, kadonot basngotho ban bisar, yaw pad ba jongme. Bangala ban ito yagababha, bad kabasniw, nabau ay ubala ban bisar, kad uni upad ba ubakraw jongme. Kata kajingkren ti kalapen sngobha yaw tray. Ti ublay ulaong yau na marba melapan yagani. Kajing siyempang ban sngotho yagajing bisar. Hakmi ngalale kadbakum kaktiin jongme. Hakmi ngalaay hame kadonot bastan bad basyempang. Kumta baom simladon uway ubakum me mensua jongme, lemni hadin jongme, un ommi ubakum kikisngi jongme. Anda kumta kilawan arngot kikentei, kibalong kinuti haus im, bad kilajeng hakmat jong kata kaway kabriw ti kalaong, Henry ubaim ukhon jonga, bad ubayab ukhon jongpa. Kaniti kalaong, Henry ubayap ukhon jongpa. Bad ubaim ukhon jonga. Kumta kilaya kren hakmat usim. Anda kumta usim ulaong. Kaway kaong. Uni ubaim ukhon jonga. Bad ubayap ukhon jongpa. Bad katay kaway kaong. Henry ubayap ukhon jongpa. Bad ubaim ukhon jonga. Ti usim ulaong, katalwar hanga, bad kilawalam hakmat usim. Usim ulaong ti, to pia arliang yauni ukhon im, bad ay siteng hagaway, bad siteng hagaway pat. Anda kumta, kalakren haus im, kata kabriw kabaita ikhon im, ide ijongka, nabagadonod jongka, kalatnam nagabenta ikhon jongka. Bad kalaong, kenrad, to ay haka ya ikhon im, bad dalaylay wat penyap ya i. Henry kata kaway kalaong, wat ay inlong ijonga, lemni ijongpa, pia ya i. Usim ti ulayatho, bad ulaong, to ay hakata ya ikhon im, bad dalaylay wat penyap ya i. Kadai maka kakme jong i. Te ki Israel baro kelayos ngo. Yagata kajing bisar. Yagabaus im ula bisar. Bad kila septieng yaus im. Nabakilayo i bagajing stat ublay. Kaladon hau. Banle yagajing bisar.